Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bagaimana kabar kalian semua anak-anak? Semoga pada pagi hari ini dan seterusnya kita selalu dalam keadaan sehat walafiat. Amin amin ya rabbal alamin. Baiklah, pada hari ini kita akan melanjutkan pembelajaran kita, yaitu pembelajaran sejarah kebudayaan Islam. Semoga pada pembelajaran sejarah kebudayaan Islam atau SKI hari ini kalian semua selalu tetap semangat dalam mengikuti pembelajaran dan juga selalu ikut aktif berperan ketika pembelajaran, walaupun pembelajaran kita kali ini tetap masih dilaksanakan secara online ataupun secara daring. Sebelum kita memulai pembelajaran kita, alangkah lebih baiknya marilah sama-sama terlebih dahulu kita berdoa di tempat masing-masing. Ini sama-sama kita berdoa. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Radina billahi rabba wa bil islami dina wa bi muhammadin nabiyya wa rasula. Rabbi zidna ilma warzuqna fahma walhiqna bis salihin walhamdulillahi rabbil alamin. Nah, baiklah, untuk memulai pembelajaran kita pada pagi hari ini, marilah sama-sama kita membaca basmalah. Bismillahirrahmanirrahim. Pada hari ini kita akan mempelajari tentang sejarah singkat Nabi Baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, kenapa? Tidak lain agar kita dapat mengenal dan juga dapat mengetahui tentang sejarah beliau, yang nantinya mudah-mudahan dengan kita mengenal sejarah beliau, kita bisa lebih dekat kepada beliau, dan juga kecintaan kita kepada beliau itu meningkat lewat kita belajar sejarah beliau. Dan semoga dengan kita belajar, kita mengenal beliau, beliau nantinya juga di akhirat akan mengenali kita, dan semoga kita mendapat syafaat dari baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma shalli wa sallim alaihi. Nah, dan juga mudah-mudahan kita setelah mempelajari juga setelah mengenal sejarah baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam ini, semoga kita nantinya selalu menjadi umat yang cinta dan mahabbah kepada baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Semoga kecintaan kita kepada baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam itu selalu bertambah. Dan juga semoga kita semua umat beliau disatukan dan juga dikumpulkan bersama beliau nantinya di surga. Amin amin ya rabbal alamin. Riwayat hidup atau kisah singkat perjalanan Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, jadi pada pembelajaran kita hari ini kita akan belajar tentang riwayat hidup baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, beliau terlahir pada hari Senin 12 Rabiul Awal atau 22 April 570 Masehi di kota Mekah. Ibu beliau bernama Aminah binti Wahab, sedangkan ayah beliau bernama Abdullah bin Abdul Muthalib. Ayah beliau wafat karena sakit dalam perjalanan pulang dari Syam sehabis berniaga atau berdagang. Pada saat itu Nabi Muhammad SAW masih dalam kandungan sekitar 3 bulan pada saat itu ibunya mengandung. Maka dari situ beliau lahir dalam keadaan yatim karena ayah beliau meninggal. Kakek beliau menerima kabar kehadiran beliau lalu menamai beliau dengan nama Muhammad, yang artinya sangat terpuji atau orang yang terpuji. Nah, jadi dalam awal perkembangan beliau, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam itu disusui dan juga dibesarkan oleh ibu beliau sendiri, yaitu Aminah. Baru setelah itu beliau disusui oleh yang namanya Suaibatul Aslamiyah, yaitu merupakan budak dari paman beliau yaitu Abdul Lahab. Lalu kemudian beliau disusui lagi oleh Halimah binti Abu Zuhaib As-Sa'diyah. Pada saat dalam asuhan Halimatus Sa'diyah ada peristiwa penting, yaitu peristiwa pensucian Nabi Muhammad SAW atau peristiwa pembelahan dada beliau untuk mengeluarkan bagian keburukan ataupun bagian syaitan daripada beliau yang dilakukan oleh malaikat, yang kemudian kejadian itu akhirnya membuat khawatir Halimah Sa'diyah, yang kemudian diceritakan kepada ibu beliau. Dan setelah kejadian itu Nabi Muhammad SAW itu diasuh kembali oleh ibu beliau sendiri.
Saat dalam asuhan ibu beliau, pada suatu hari beliau dibawa oleh ibu beliau pergi berkunjung atau ziarah kepada sanak keluarga beliau dari Bani Aidi bin Najjar yang ada di Madinah. Dan pada saat itu juga ditemani oleh Ummu Aiman. Dalam perjalanan pulang, ibu beliau jatuh sakit dan kemudian akhirnya wafat dan dikuburkan di tempat atau daerah yang bernama Abwa. Maka pada saat itu umur Nabi Muhammad SAW baru menginjak 6 tahun. Maka sepeninggal ibu beliau akhirnya dibawa oleh Ummu Aiman dan diantarkan kepada kakek beliau yaitu Abdul Muthalib. Maka sejak saat itu beliau diasuh oleh kakek beliau. Sekitar 2 tahun beliau diasuh oleh kakek beliau, dan pada usia yang ke-8 tahun beliau ditinggal oleh kakek beliau yaitu Abdul Muthalib, yang kemudian nantinya diasuh dan diurus oleh paman beliau yang bernama Abu Talib hingga beliau mandiri. Beliau diasuh dan dipelihara oleh kakek beliau dengan penuh kasih sayang dan juga kecintaan yang amat sangat. Kakek beliau wafat karena usia yang sudah lanjut. Seperti dijelaskan sebelumnya bahwa sepeninggal kakek beliau, tanggung jawab selanjutnya beralih kepada paman beliau yaitu Abu Talib. Abu Talib memelihara beliau dengan sangat baik seperti memelihara anak beliau sendiri. Dalam usia muda, Muhammad hidup sebagai pengembala kambing keluarga beliau serta juga kambing penduduk Mekah. Melalui kegiatan mengembala inilah beliau akhirnya banyak belajar dan juga berpikir. Beliau termasuk adalah orang yang jujur dan juga orang yang amanah. Karena sifat beliau yang amanah dan jujur tadi, akhirnya Nabi besar Muhammad SAW itu nantinya diberi gelar Al-Amin, yang artinya orang yang dapat dipercaya. Pada ketika Nabi berusia 9 tahun, dan di riwayat lain dikatakan bahwa Nabi berusia 12 tahun, beliau dibawa oleh paman beliau ikut berniaga ke negeri Syam. Diceritakan bahwa ketika beliau sampai di tempat yang bernama Basrah, ada seorang pendeta yang bernama Bukhairah melihat dia. Setelah memperhatikan tanda-tanda yang ada pada beliau, pendeta itu mengatakan bahwa kepada Abu Talib bahwa ada suatu keadaan yang luar biasa pada anak itu, yaitu tanda kenabian. Dan pendeta itu berkata supaya anak tersebut atau Nabi Muhammad SAW itu dipelihara dengan baik. Nah, kemudian ketika Nabi Muhammad SAW berusia 25 tahun, Muhammad berangkat ke Syam untuk membawa dagangan seorang wanita saudagar kaya yang bernama Khadijah binti Khuwailid. Khadijah mendengar tentang sifat jujur dan amanah sehingga beliau dijuluki Al-Amin tadi. Maka setelah melihat daripada akhlak mulia baginda Nabi besar Muhammad SAW, Siti Khadijah itu tertarik untuk memperkerjakan beliau untuk berdagang dan nantinya dibagi hasil dari perniagaan tersebut. Nah, kemudian nantinya Siti Khadijah ini tertarik kepada baginda Nabi besar Muhammad SAW, yang kemudian pada saat usia Nabi sekitar 25 tahun, maka Nabi menikah dengan Siti Khadijah yang pada saat itu Siti Khadijah berusia sekitar 40 tahun. Pada saat usia Nabi SAW itu genap 40 tahun, beliau menerima wahyu pertama yaitu surah Al-Alaq ayat 1-5 di Gua Hira yang berbunyi, A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq. Khalaqal insana min 'alaq. Iqra wa rabbukal akram. Alladzi 'allama bil qalam. 'Allamal insana ma lam ya'lam. Maka setelah peristiwa turunnya wahyu itu menandakan telah diangkatnya beliau sebagai nabi. Malam terjadinya peristiwa tersebut kemudian dikenal sebagai malam penuh keagungan atau malam Lailatul Qadar, bertepatan dengan tanggal 17 Ramadan. Turunnya wahyu ini terus berlanjut hingga nantinya turun ayat surah Al-Muddatsir ayat 1-7, yang artinya, wahai kau yang berselimut, bangkit dan berilah peringatan. Maka dari sini akhirnya beliau melaksanakan dakwah. Maka dengan turunnya ayat tersebut,
Fase paling berat dimulai dengan segala cobaan yang dihadapi beliau selama 23 tahun beliau berdakwah. Beliau berdakwah dan menyampaikan risalah serta agamanya sendirian di tengah-tengah kaum kafir Quraisy. Banyak sekali kejadian bersejarah dalam dakwah beliau. Hingga datang pertolongan Allah dengan masuknya para sahabat, diantaranya Ali, Abu Bakar, Utsman, dan Umar. Yang kemudian nantinya pada saat beliau berusia 63 tahun, akhirnya beliau wafat karena sakit. Beliau wafat dan juga dikuburkan di kamar beliau, yaitu di Madinah. Nah, maka inilah sejarah ataupun riwayat singkat baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Itulah tadi sejarah singkat baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Semoga dengan mempelajari sejarah singkat beliau tadi, kita dapat mengambil hikmah dan juga dapat mengambil pembelajaran daripada setiap perjalanan baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mungkin cukup kita sampai sini pembelajaran kita. Mudah-mudahan kita dapat mengamalkannya dalam kehidupan kita sehari-hari. Marilah sama-sama kita tutup pembelajaran kita pada hari ini dengan membaca hamdalah alhamdulillah. Bapak memohon maaf apabila ada kesalahan ataupun kekeliruan juga mungkin daripada kata-kata Bapak yang kurang berkenan. Billahi taufiq wal hidayah wa ridha wal inayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.